Tus nyuj no kuj tuaj haus tiag tiag, nyuj 3 xyoos na. Nyuj loj ces nqaij zoo na tus nyuj no. Kheev nrau heev na tus no na, cov hlob ces nws muab nrau nrau cov hlob tais nws tas na tus no. Nyuj eeb tsawv lawm na. Nyuj zoo nkauj tes taw pob tw npam nphoob no na kwv tij. Nyuj no nqaij zoo na. Kuj ntev li ib dos thiab ob nti na, ob nti ntau na. Kuj tseem ntev tus no. Coj mus pub ces lwm xyoo ces nrau xwb na. Niam nyuj mos mos xwb. Zoo nkauj kawg kiag. Leej twg nyiam no los hu tau na, tus no tus nqi tsis siab thiab na. Thaj tsam li ntawm 18 ntawd na, 17 18 ntawd na, leej twg nyiam los tuaj saib na tus no na. Tshaj qhov no lwm hnub lwm xyoo ces tus nqi no kuj tsis laib thiab na tus nyuj no na. Twg nyiam los nug tau, nyuj loj zoo nkauj heev. Tib tsob noob nyuj loj loj xwb na cov nyuj no na. Dos nej saib na. Ua kiag txij no qhov no mus na. Ib dos, ob dos, peb dos thiab ib noog na. Peb dos thiab ib noog. Ua qhov no mus ces tej zaum muaj plaub dos na. Nyuj ne, loj kawg kiag. Txiv kub zoo nkauj kawg kiag ne, txiv kub ne kub loj thiab. Zoo nkauj kawg kiag, me nyuam nyuj xwb. Muaj yim pob ntseg na, yim pob ntseg nyob rau no na, yim pob ntseg, yim xub qwb nyob rau no, plaub sib tshuam no na, yim pliaj no na. Lub yim ntawm nraub qaum yog nyob rau no na, nyob rau ntawm ib dos ntau me no, ib dos thiab peb nti. Nyob xu zog nram qab tab sis nyob tsis ncaj thiab. Loj kawg kiag, zoo nkauj kawg kiag na tus nyuj no na. Leej twg tau coj mus ces tsis phim vaam li na. Txawj kub kawg kiag no tus no na, qhia rau nej paub li ntawd na. Tus no ces twb pom pom nrau lawm. Nrau cov hlob ces cov hlob tsis yeej nws na, nrau cov hlob ces hlob tais tais na. Nrau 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 cov hlob nws ib xyoos ces nws muab nrau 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 tais tas li lawm, nws yeej tas li na. Kheev nrau kawg kiag. Coj mus pub ces lwm xyoo xwb ces tsis zoo li no li, zoo nkauj tshaj no li lawm. Tus nyiam los hu rau kuv los yog comment rau kuv tau na.